Eqqaaginnarsinnaavarput aamma qavani kujaterpiaaninngaanniit K-33 eqqaasinnaavarput. Team Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsivoq. GSS-ermiullu sassasittorujussuullutik tassa maannakkut aallartipput. Strafferlutik isertitseqangajalluinnaqqissaarput uani Andrea Carlsenip tigumminerusimasuuppagu. Ai. Tassa uku Team Nuukkormiut ila ajugaanissaat qulaareerparput aamma unamminermi siullermi GSS qularnaalluinnartumik ajugaanikuummat. Kisianni una unammineq ilinniarfittut, misilittagaqarfittut, nuannersumik unammiffigisinnaavaat. 6-0-imik taasagaanni aallartileraluartut sungiusaasuata naalakkerpai sassarneroqqullugit. Kisianni taama pisoqassappat GSS-ermiut iniminnik paarlakaajaallutik pisarnerat sillimaffigingaatsiartariaqassavaat. Ja. Aamma pisaatittuungajavipput aatsaannguaq tunniussaq peqarsinerusimasuuppat. Panu Grønvold, uani unamminermi siullersaalluni isertitsimmat GSS minutsit marlungajaat ingerlareersut siuarpoq. Assut GHF-imi immaqa aamma eqqarsarnassooq ukiuni tulliuttuni qanoq iliuuseqartariaqarneq GSS-inut unammillerluarnerusinnaasumik klubbini. Nuannarineqaqaluni. Pilunnguaq Rosing Wille. Team Nuummi siulliulluni isertitsivoq. Taakku immaqa inuusuttuaqqat GSS-ermiuniilluunniit tapersersorteqarnerupput. Tassa. Aamma angajoqqaavut maannaeqqakkamik inuusuttuaqqat ilaquttarpassuit. Tassa taanna taamatut sassasitsigalutik Team Nuumminngaanneersut assersuiniarunik sillimaffigeqqissaagassaat GSS-ermiut inissisimaffimmik paarlakaajaallutik krydsit atorlugit tunioratilissappata kina paarineraa eqqumaffigeqqissaarnissaa. Ala. Lykke Frank Hansenip isikkaminik attorsimammagu Team Nuuk frikastertinneqarpoq. Dommerit nappaanissaanut ilimanarsilersorlu. Team Nuumminngaanneersut arsaq annaagaluarpaat. Tassa Team Nuuk ajorsarujussuassanngikkuni periarfissaavoq uani saassussinertuut utaqqikatannaveersaarlutik dommeri nappaareeraluarpalluunniit. Taamatut tunioraannerit sivisuut arsaq annaajaarnaveersaarlugu inissaq arsallu annaanerisa kingorna tamatigut utipallattarnissaq GSS pingasoqartillugu aatsaarluinnaq Anja Heilmann isertitsivoq. Sukkassorujussuarmik arsaq ingerlatikkaluarpaa kisianni aamma assinganik GSS-ikkut sukkassorujussuarmik assersueriaaseqarami. GSS sisamaraartillugu. Aamma ilanngullugu oqaatigisaraarput ukua GSS-ip arsartui sapaatip akunneranut arlaleriarlutik timersortarfimmi sungiusarnerup saniatigut nukkassaneq annertuumik ingerlappaat. Tassa taanna inuttut ataasiakkaatut piumassuseq tassani apeqqutaasorujussuuvoq. Killissaartarneraluartoq timersortarfimmi sungiusartarnerup saniatigut nukkassarneq aalluppaat. Suu, aamma massakkut soorlu isersimaqqaartut tamaavimmi nunani allani unammisartuupput. Anja Heilmann, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taavalu Nuummiuni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Akapaneeraq Rosing Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa uku ima Team Nuukkormiut tulluusimaarutigiinnarumaarpara. Ai, inersimasumik GM-eqataaqqaarpiarami landsholdinut finalersimallutik. Aap. Aammalu peqataaqqaaramik. Peqataaqqaarpiarami ujaminnallutik. Assut kusanarpoq. Aamma tupinnanngitsumik angajoqqaat arlallit tulluusimaarrattorujussuupput, malunnarpoq. Ui. Tunioraanniarnerminni sukkassuseq aqussinnaasartik Team Nuumminngaanneersut atisariaqassavaat, taamatut sukkasuumik arsaarneqaqattaassanngikkuni minutsit arfineq-marluk ingerlareeginnartut GSS målinik tallimanik tassa siuareerpoq. Suu. Arfineq-marlunni. Massakkorpiaq uani Team Nuummi isersimasuni silataaninngaanniit pissilluni isertitseriartartuni isersimasoqanngilaq. Immaqa Nivi Lynge, Nivi Jensen Petersen. Taama tummaatsoq, ja. Nivi Jensen Petersen immaqa isertinneqarsinnaavoq. GSS-ermiut maannakkut saassussinerit kingulliit sukkasuumik saassussisaqarlutik tamatumuunakkut tunioraateqqaarlutik isertitseriarnissamut periarfissarsiorput. Lykke Frank Hansenip periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa. Team timeout. Minutsit arfineq-pingasuiaat ingerlareeginnartut. Team Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Sungiusaasuat Erni Jørgen Olsen qanormita paasisaqarpa? Isumaqatigiippugut arsaq annaaginnaavillugu utimut. Qanoq iliorpisi arsaq annaallugu unillusilu? Suliluunniit annaanngikkipput arpalereertarami kai. Eqilaariaritsi suniarpisi una taamatut ippassartut imaluunniit. Qimmalaariaritsi nammineq arsartusi taakku arsartinnai suukia taakku arsaqili. Ilissi nammineq arsarnissatut arsaannaritsi malittarinnagit ila. Avataaninngaanniit putoqqunniarsariinnarnasi avataaninngaanniit måleriartaqalusi hai. Ajornanngilaq. Hai, ilumut. Hai, pressernerulaartariaqarput suli. Hai, kom. Tassa taanna utipallattarnissaq Jørgen Olsenip arsartuminut eqqaasitsissutigivaa, eqqaavaami arsaq suli annaanngikkaalluunniit annaaneqarnissaa ilimatsaallugu. GSS-ermiut arsartui siumut arpallutik aallareertartut. Taava aamma imaattoq. GSS arsarneranut assinganik arsarniarsarinatik. Aap. Imminut arsariaasertik taanna sakkugissagaa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Team Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Takannalu Aviana Kajammat strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Kisiannili iserteriaraa sakkortoorujussuanngimmat Nivi Flyvt asserluarpaa. Nivi Flyvt. Periarfissaq utaqqilluarpallaarnagu GSS-ermiut isertitseriaraluarnertik iluatsinngilaat. Inussivik kiattorujussuuvoq aamma inuppassuaqarami. Aamma takusinnaavara pappiaqqat kiatit allallu atorlugit suertitsiniarsaralutik isiginnaartut nillarserniarsarigaluarput. Assorujussuaq silaannalukkami. Tassa unammisut ukua aallartinngitsiarneranni dommerit eqqartuleruttorlugit, unammersuarnerit ingerlaneranni dommerit takutitsinerat dommerit aqutsisuininngaanniit maluginiarneqartarpoq. Taavalu tassa dommeriulluarnerpaat ujaminnanniunnernik inissinneqartarlutik. Nivi Jensen Petersen. Team Nuuk marloriarteqaa. Tassa Erni aamma oqaatigisaatut pulaniaannaratik silataanni aamma misiliillattaalissapput. Tassa silataanni misiliisaqattaanngikkutta una aamma GSS assersuisut anillannaviannginnami periarfissaq taava taamatut saneqqussiniarnermut tassami takkunnaviannginnami. Makkua inuusutsialat assut pikkoripput, assersuilluaqaaq aamma. Suu aamma mumereernermi qasujaassuseq apeqqutaasorujussuanngortussaassooq. GSS-ermiut ukua nukittoqimmata Team Nuumminngaanneersut assersuiniarnermi aammalu appakaanniarnermi nukipparujussuit atortussaavaat, timaat suli tamakkiisumik inerinnikuunnginnamik, sulilu nukkariarnerusinnaangaatsiarlutik. Mumereernermi qasulerneq malugissappassuk taanna tupinnarnavianngilaq. Tassa GSS massakkut pitsaassusertik ukiup ataatsip ingerlaannarnerani pitsaassuserilernikuunngilaat. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Straffertussaassapput. Aamma isertitsinera atortussaatigiinnarsimasinnaagaluarpaa. Taamaalilluni målmand annaassinissaanut uani periarfissinneqaannarpoq. Nivi Jensen Petersen. Nivi Flyvt. Arsaq isertippaa. Tassa una eqqaaleraluariga GSS-ip pitsaassusertik massakkut ukiup ataatsip ingerlanerinnaani taama pitsaassusertik tigunikuunngilaat, ukiorparujussuarni taamani sungiusaqatigiipput qaffasissumik, taamaammallu tassa massakkut taama inissisimalernikuupput. Klubbinut allanut aamma innersuukkusunnarpoq siumut isigisumik taamanna sungiusarluartarneq. Tassami eqquteqqunarpoq assut. Ui, ai! Niveqataasut aamma asserpaa. Anja Hallmann. Assuatungaani Anja Hallmann iluatsitsinerulluni. Kisianni aamma meeqqanut inuusuttuaqqatigullu suliniarnikkut qanoq siuariartoqarsinnaatiginersoq takuarput Team Nuuk ukioq manna. Suu. Finalimut anngummat. Inersimasut unammisartut tassa arfiniliupput. Ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerani peqataasut. Taannalu sioqqullugu aamma anden divisionimi unammisaqattaarneq aqqusaareerlugu ukioq manna pissartanngorniuttoqarnissaanut anngunnikuullutik. Taamatut meeraaneraninngaanniit inuusuttuaraanerannut sungiusaasumik isumagilluarneqarnikkut aallunneqaramik ullumikkut taanna killiffigivaat inersimasut holdit peqataasut allat sisamat qaangersimallugit unammersuarnerit naggataarneqarneranni. Suu. Ilaannummi ajorsaraluarpoq kisianni. Aap. Una taamatut tassa inissipput finalertussanngorlutik. Suu. Ai. Arninnguaq Steenholdt GSS assersuisuineq qeqqaniilluartaqigami. Antari ala. Taamaasilluni immaqa iluatsissavaa. Aap, kisianni Team Nuumminngaanneersut isertitseriarnissamut periarfissarsiniassagunik qeqqatigoorpallaarnaveersaarnissaq taanna. Suu. Aamma mianersuuttariaqassavaat ukua qeqqaniittut Najaja Lyberth aamma Arnannguaq Steenholdt assersuillaqqissukasiugamik. Suu, nukittullu sukkagami. Aamma Team Nuummiut isuaniittut, aamma isuaninngaanniit isertitseriallaqqissorujussuupput. Atorluaannassavaat. Alla. Periarfissarujussuaq takkuttoq tupassutigilaannguatsiaramiuk. Nuunu Maria Lukassenip. GSS team timeout. Team timeout. GSS-imi piumasarineqarpoq. Immaqa. Yes. Forsvarimi piareersimanerusariaqarpugut suli. Qeqqasut oqaluunnerusariaqarpusi arlaat ingerlappat. Malugineqanngitsoq isuaninngaanniit arsaq uani tiguaa paarineqanngilaq. Piareersimanerussaagut suli. Lykke pausilaarpoq, Ulla iserpoq, Andrea Bak. Angribimi arsaq ingerlaartiinnarsiuk enkelt krydsit, bakkryds, centerkryds, mand mod mand, naggataatigut ima naggasersinnaavarsi takanani. Siuaqqanerani. Arsaq iser- Tassa kingullertigut Team Nuuk isertitseriarnissaminut periarfissarsillattaaleraluarami tamanna unikaallatsinniarlugu team timeouternermi Kim Ostermann Petersenip arsartuminut piumasarivaa taavalu Lykke Frank Hansen anigallarpoq. Ulla Kleist nummer 15 kiatilik maannakkut iserpoq taavalu tunuata tungaani bakkimut Andrea Carlsen maannakkut inissikkallarluni. Najaja Lyberth pingajussaanut isertitsilluni GSS pointiluartikkaat. Tassa Lykke saassussinermi arsaq passalaaqattaarlugu kukkutallalaaqattaarmat, taamaasillugu anisipallulaarpaa. Qanormita periarfissarsiussappat. Målmand pakasangajaavippaa. Ja. Arsaq atsinnerulaartumut. Suu. Inissisimasuuguniuk. Andrea Andreasen Carlsen. Silataaniititaalluni alianaarpoq. Tassa ukiualuit matuma siorna Andrea Andreasen Carlsen seeqqumigut annerujussuarnermi kingorna taanna assammik arsartarnermigut unikaallassutigingaatsiarnikuugaluarpaa. Suu. Sukkassusitoqqani assorujussuaq kataagaluarlugu. Kisianni ullumikkut seeqqua illersuuteqarunanngilarluunniit. Ja, tassa. Sungiusartuarnikkut taanna angusimavaa aamma suliaritinnikuunnguatsiarami. Ja. Ajoqusernermi kingorna. Suu, nukkassarluarluni. Ajoqusinngikkallarami, silataani aallarteqqaartuaannapajaaraluarpoq qeqqani aqutsisutut kisianni taava seeqqulereernermi kingorna isuaniinnerusoq atortalernikuuaa aamma ajunngivissumik tassani arsartarami Najajalu Andreap inaanik tigusinikoq aamma Ajunngivissumik arsartarmat tassa massakkut taamatut aallarteqqaartalernikuupput. Andrea isuani Najaja Qeqqani. Tassa Andrea Andreasen Carlsen 2003-mi inersimasut pissartanngorniunneranni peqataaqqaarpoq, taamani pissartanngorniunnerat qaqortumik pimmata Najaja Lyberth isertitsivoq. GSS aaqqanileraartillugu. Najaja timmeralaartarami. Sukkasoorujussuarmik ingerlapalluttarpoq. Tassa GSS una tassa ajugaassagunikkit oqaluttuarisaanermi ima GM-ertarnermi 1975-imi taamatut pissartanngorniuteqqaarput. 14-issaa pissartanngussapput. Taassuma taakkunani tullersortaapput Nuuk Nuummeersoq qulingiluariarluni pissartaasarnikuusimasoq pingajuullutillu Kaassassuk arfineq-marloriarlutik pissartaanikuusimasut SAK tallimariaq, K-33 sisamariaq, I-69 marluk, aamma B-67 marluk. Illuani angutini taakkua pissartaanerpaasarnikuusimapput Nuuk 13-eriarnikuusimammata tullersortaalluni GSS aqqanillit. Kisianni una ukiut tulleriiaarlugit kingulliit arfineq-marluk GSS-ermiut arnartaat angutitaallu pissartaasartut taama ukiut amerlatigisut tulleriiaaginnavillugit taama pissartaatigisoqartarnikuunngilaq. Suu. Taanna rekordi ajuminaattorujussuuvoq. Suu. 2010-mili tassa ukiut tamaviisa tamarmik arnat angutillu pissartaasarput. Ukiut ilaanni unammillerteqarnerusarput arnat angutillu. Taava ukiut ilaanni ajornannginnerusumik aamma finalemi ajugaasarlutik. Qilanaarnarpoq qaqugugaluarnersoq arnat uku GSS ima unammillerteqarlualernissaat, imaat finale pissanganartut isiginnaarlugu nuannernerusarmata. Aap, Najaja Lyberth isertitseqqippoq GSS 13-eraartillugu. Aamma ukua GSS-ip arsartui ikinngutigiittut iligiittullu ataqatigiilluartorujussuugamik. Suu. Soorlu timersortarfimmi sungiusaraangamik sungiusartut isersimaffigalugit qiimallutik sinilliarpalussuaq taanna tusarsaasarpoq. Suu. Taanna iligiittut ataqatigiinneq aamma angusaqarnissamut apeqqutaasaqigami. Suu, aamma ilaatigut ilaqutariiaqqat tullisooq aamma ila ulluinnarni nereqatigiillutillu aamma pisarput. Ivaanajun ila mianersoqqussummik nittaaviutit. Aap. Qimuttuitsoq siumut aallareerpoq Hannu Petersen Grønvold. Taamaasillunilu pingajussaanut isertitsivoq. Sukkavallaaqimmat qimuttuitsup taaginnarivaa. Uffa nunatsinni qimuttuitsoqanngitsoq. Tunuata tungaaninngaanniit iluatsissinnaanngippat Team Nuumminngaanneersut sinaata tungaaniittut silarnerullu killinganiit taakku misileqarnerusariaqassavaat målit maannamut isertitatik pingasuusut ilaqqinniassagunikkit. Tassa arsartarnermi suut arsaraangamik nalinginnaasumik presserluartarput tassami, kalaallisut qanoq taaguuteqarnerput nuann' immaqa illit. Oqaasertaa nalunngilatit. Ulorianarnerumaarlutik pisarput. Taava taamaasilluni isuatungaa periarfissaqalerlutik. Uani unammineq aallartimmalli taanna takorpianngilarput suli neriuppunga takkutissasoq imaassinnaammat aamma ukua ilaa finalerami inuusuttuaraaqalutillu pissangalaartut suli. Andreasen Carlsen. Aappassaani isertitsilluni GSS 15-eraartippaa. Kakkaak Inussivik kiassuataarpoq tamassa. Suu, saunarpugut. Inuit Isiginnaartut qiviaraanni GIA-t suullu arlaannik suilaarsinnaasut atorlugit nillusarniarsarisaqattaartut takussaapput. Tassa ukiorsuaq issinnikuunermik kiisami kiatsimmat assut kiaguppugut. Kiammaa sunaasoq. Sunamaa. Sunaanerpaqqammat aamma silammut qaamasorsuaq suuneq. Dommeri nappaammat isertitseriartariaqaleramik Team Nuumminngaanneersut isertitseriaraluarput. Andrea, Ivana, tikissimaneqanngeriarlugu. Uia! Målimiittut Ivannannguaq U. Møller. Annaassillualaavippoq. Naaguna Team Nuuk arsartuini Vivian Petersen. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Tammaalillarlugu aakka sunaaffa. Målmand periarfissinngillugu. Ajunngivissumik isertippaa. Niviassen Petersenip. Minutsit arfinillit sinnilaanngorlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa immaqa eqqarsartoqarsinnaagaluarpoq, GSS-ermiut qeqqaniittua immaqa tikinneqarsinnaasut. Kisianni aamma taamaasioraluaruni arsaqatai pikkorissorujussuugamik mikeriallaqqillutik iluaqutaangaarnaviannginnamik. Ai. Dommeri nappaavoq. Oj, iluaniilluni. Titarneq qaangerlugu tummaqqaarluni arsaq tigugamiuk Team Nuuk maannakkut tunioraattussanngortinneqarpoq. Tamatumuunakkut tunuatungaanut maannakkut arsartinneqarpoq Sandra Broberg, Sandra Rudberg. Rudberg. Ulla Kleist. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Maannalu GSS-ermiunit aamma isertinneqarsimavoq. Nummer 6-imi kiatilik Pilunnguaq Broberg. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa kisianni målmand toqarpallaarlugu. Ivana Holm. Ivana Holm ukiut arlalialuit GM-eqataanikuunani alianaarpoq. Minutsit sisamat amigaataapput muminnissamut. Inussivik taama kiatsigisoq finalertussaq tassaqaana tassassernissaa pisariaqagaassaaq. Kiaguttorujussuanngorlutik finalerlutik aallartittussaassapput uagut. Aammalu matorsuit ammaraluaraanni taqqama silaterput silagissorujussuummat imatut sualaarnermi kinguneqarnissaa ilimanarpallaarani. Suu. GSS-ermiut uku misilittagartoqigamik Sandra Rudberg avataatungaanut pimmat Piareersimaffigilluinnarlugu aamma asserluaqattaarpaat. Sandra aamma silataaniinneq sungiusimalluannginnami, titarneq killinganiinnerujussuusarami. Kisianni aamma periarfissatsialaavoq inissisimaffik taanna. Sungiusarluarnassavara angereeqigami, sungiulluarini aamma ajunngitsorujussuarmik tassaniittalersinnaasoq. GSS-imi stregimiittut marlunngortissimavaat. GSS veteraniat nummer 10, Nivi Fleischer Berthelsen, isertinneqarsimavoq. Nivi aamma qassinik kuultiteqassagaluarneq. Aap. Ilana Holm isertitseqqippoq. Nivi sulili inuusuttuaqqani unammeqataasartuulluni GSS pinersimasortaanut peqataasalernikuuvoq. Tassa Nivi talentitoqarsuugami, meeraalluni assut pikkorittorujussuugami. Soorlumi børnecuppini nukappiaqqani ilaatitaasarnikuunnguatsiarpoq Maniitsumi. Strafferlutik isertitseriartussaassagaluarput titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat aatsaannguaq qaangeriartoqarnerani. Tassa GSS aallartikkamilli piareersimalluinnarlutik ilaatigut 3 meteri avammut angungajattarlugu assersuigamik Team Nuuk minutsit 29 ingerlareernerani maannamut sisimaannarnik isertitsisimalersipaat. Ulla Kleist. Taamaasilluni GSS 20-aartillugu Ulla Kleist isertitami aappassaat isertippaa. Tassa assammik arsartarnermi, inerisaaniarnermi ukioq manna pissartanngorniunneq arlaatigut eqqarsalersitsisariaqassaaq. Suu. Nunanut allanut unammillerusuttakkatsinni ilimananngilaq muminnissaq sioqqullugu pissartanngortussat målinik 16-inik siuareertarnissaat. Tassa taama. Taanna. Ai. Taakkapaneera. Måli 15-inik. Tassalu mumipput, muminnermi GSS-ermiut. Taakku anisimatinneqarput maannalu Anja Heilmann nummer 4-mik kiatilik isuata tungaani arsartinneqaqqaaraluartoq muminnissaq sioqqullugu maannakkut tunuata tungaani arsartinneqarluni. Ai. Tassa GSS saassusseriaaseq 4-2 taaneqartartoq atorlugu arsarput. Silataaniit marluk taava sinneri titarneri killingani. Lykke Frank Hansen ukioq manna pissartanngorniunnermi isaatitserujussuartutut oqaatigineqarsinnaagunanngilaq, soorunami isertitaqaalukkaluarpoq kisianni iserteriakkat amerlassusaat najoqqutarissagaanni maannamut Lykke Frank Hansen katillugit 23-nik isertitsivoq GSS-ip qajungaarujussuaqattaarnera eqqarsaatigissagaanni taakkua målit amerlagisassaanngillat ukiuni siuliini Lykke Frank Hansenip takutitsisarsimanera eqqarsaatigissagutsigu. Suu. Immaqaana qanittut Amerika Kujallermi unammigami isertitassai ima naammalaarsimasut naa. Arsartumik ataatsimik amerlanerunertik atorluanngitsoorpaat. Isertitsiffigineqalinnguatsiarlutillu. Ivana Holm isertitsivoq. Taamaalilluni GSS 21-eerpoq. Team Nuuk tallimariartut. Isuatungerpianinngaanniit Lone Maria Lukassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team Nuuk arfinileraartillugu. Pissanganassaaq uku Team Nuuk aamma aappaagu peqataaqqissanersut. Imaluunniit inersimasunut nuussanersut. Aamma klubbiminninngaanniit inersimasunut ikaarsaarnissamut qanoq tikilluaqqusaatiginerat apeqqutaalluinnarpoq. Inersimasortaat taarserneqarnissaminnut qanoq piareersimatiginersut imaluunniit akuersaartiginersut. Sandra Rudberg isertitsimmat Team Nuuk arfineq-marloraarpoq. Tassalu mumereernermi aappassaa isertitsillutik. Lykke. Siuarfigineqannginnami. Atorneqarsorneqarani taamaalilluni isertippaa. Siullermik siornaanngikkuni siornaat Team Nuummi maannakkut arsaqataasut U14-it pissartanngorniunneranni Nuumminngaanneersunut arsaqataallutik timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu unammeqataallutik pissartaanikuupput. Taakku ilaat maannakkut Danmarkimi atuarlutik, Danmarkimi najugaqarput. Kisianni Arsaq, ai. Taakku, ala. Saniatigut eqqaassanngikkaanni arlallit suli maani Nuummi najugaqarput. Maanna tassa inersimasunut unammeqataallutik siornaak Nuummi pissartanngorniuttoqarnerani Nuumminngaanneersut ajugaasaqattaarlualaavissorlutik taamanikkut pissartanngorput, maanna tassa inersimasunut ikaarsaariartorlutik. Nå. Sandra Rudberg silataaninngaanniit aatsaaginnaq iluatsillattaaleraluarpoq. Aamma angissusaanut eqqutaralugu silataaniittussat piukkunnavikkaluarpoq. Ilumut. Sukkatsisalaaginnagassaassagami. Aap. Taavalu aamma sakkortussusaa aamma pitsanngorsagassaallugu. Ivana Holm sisamassaanik isertitsilluni GSS 24-ertippaa. Finalemi måli 50 angineqassanerpummi. Taamaarataannaavoq. Akuttusoorujussuuvoq. Ila. Finalemi 50 angullugit målertoqartarnera aamma ukiuni siusinnerusuni 1990-ikkut eqqarsaatigalugit pissartanngorniunnerni målit angullugit måli 50 angullugit isertitsisoqartarnera akuttusoorujussuugaluarami. Mette Lyberth assillualaaqattaavippoq. Sandra appakaatillattaagaluarpoq målinik isinngitsuulaaginnartarami tulleriit. Uani Team Nuummi arsartoq nummer 11 kiatilik. Sandra iluatsillattaalermat immikkut tikipallukkaluarpaa GSS-iminngaanniit. Tunioraannertik allanngortiallallugit imaluunniit sukkatsiallanngikkunikku Team Nuumminngaanneersut isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnerat ajornakusoortorujussuuginnartussaassaaq. Team Nuumminngaanneersoq Louise Broberg Nielsen. GSS-iminngaanneersoq. Aap. Uani unamminermi isertitaa siulleq isermat GSS 25-raarpoq. Inussivimmi tassa marloqiusammik Inussivik sungiusartarfeqarami, sungiusartarfimmi affarliani nikorfaffigisatsinniit tarsiinnangajattumi takusinnaavarput Norsaq HC-minngaanneersut aamma GSS-iminngaanneersut angutit takanna kissassikumisaarlutik aallartereerput. Inussivik taama kiatsigisoq qanoruna kissareertigit? Pissanganassaaq tassa, qularnanngilaq angutit. Unamminermi ulloq siulleq tassa taakku holdi marluk naapikkamik, taavalu naatsorsuutigisatsinninngaanniit naligiinnginnerujorujussuullutik. Pissangatigisimagaluarlutik pissanganartumik arsarnissaat. Imaariaannaavoq massakkut uani naapeqqinnermini arsarneq pissanganariataartoq. Aamma soorlumi Norsakkormiut ullup ingerlanerani unammisaqattaarnerup ingerlanerani aamma tassami pitsanngoriartorpasikkamik. Ja. Tunioraannertik sukkatsiallakkamikku isertitsipput. Nukaaka Petrussen Lyberth isertitsivoq. Team Nuuk arfineq-pingasoraartillugu. Isertitaat amerlanngikkaluartut arfineq-pingasut tamarmik nuannaarutigineqangaartarlutik isertinneqartarput. Naa. Sandra angeqqatigiinneramiuk. Suu. Lykke Frank Hansen unitsinnagu isiginnaartut nuannarivissorpaat. Taanna sukariaatigiinnarunarpaat Immaqa eqqarsariarlugu qanoq aamma iserteqaa. Aamma Lykke piimavikkaangami, arsarnerlorujussuartinnani isaatitsingaatsiarsinnaasarpoq. Sakkortungaatsiarsuarmi miloriartarami. GSS inuussutissartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Ilona Holm, isertitaasa tallimassaaq. Massakkut GSS-imi arsaqataasut, målimiittoq Aviaja aamma Nuka, Anja Hallmann, Gerda Ingemann, Linda Lyberth, tamarmik Sisimiormiuugamik. Qaqugugaluarnersoq angerlariataassasuugunik Sisimiunut aamma SAK-mi kivitserujussuarsinnaagaluarput. Arsaq arlaannik attoqqillanneqarsimammat teqeqquaninngaanniit Team Nuuk tunioraannerminik nangitsisussanngortinneqarpoq. Taaka Malene Chemnitz Titussen siuariikatappoq. Malene siornatigut Nuummi unammeqataasaraluarpoq. Maannakkut GSS-imi arsaqataasarluni. Tassa ukiut kingulliit uteqattaarfigilaartaramigit massakkut tassa GSS-imeeriarluni Nuummi uteqqilaariarluni GSS-imi aamma arsaleqqinnikuuvoq. Panu Grønvold iseqqissimalluni maannakkut isertitsivoq. Makkariinariinnarpaat. Aap. Taamaattumik aamma Inussivik inunnik ulikkaaqqasoq. Nipiliorfiugaanngilaq. Suu. Qularnanngilaq finalertussat strafferlutik isertitseriartussaagaluarput titarneq qaangerlugu ersarivissumik nikorfammat. Illuatungaanili Nivi Fleischer Berthelsen isertitsimmat GSS-ermiut 30-qarput, aajuna arriillisinnera takussavarput qanoq iluaniitsiginersoq. Qaangerpaa taavalu. Qaangerpaa. Iluani tummarujoreerluni. Suu. Assersuisoqarluni. Unamminermut kikkut ajugaasuunissaannut apeqqutaanngikkaluartoq kisianni pissartanngorniunnerit ingerlaneranni arlaleriarlutik takusarpagut taamatut titarneq qaangerlugu tummaqqasut straffemik kinguneqartinneqanngitsoortartut immaqa ilaatigut arsaq målip saniani nikorfassuusoq dommerip isigisarnermut titarnermut tummaqqanersoq. Takunngitsoortarami. Takunngitsoortarami. Arlaqarpoq. Taamaattoq. Ui. Team Nuuk arsamik aallartitseqqittuussaaq. Tassa taamaalilluni GSS-ermiut arnartaasa ukiut arfineq-pingasut tulleriissiinnarlugit pissartanngortussanngornerat qulakkeerneqareerpoq. Taanna rekordi ukiorpassuarni atasussaassagunarpoq qaqutigooqimmik. Ila. Taamatut ajugaakulaartigisunik, pissartanngukulaartigisunik iligiittoqartarnera aamma eqqaamanngilara qanga kingullermik GSS-ermiut arnartaat uku ajorsartinneqarnikuunersut. Imaassinnaavoq, qanga tassa, qangarujussuarlu immaqa ajorsartinneqarsimassappat. Panu. Siornaak, maani Nuummi aamma, Nuuk aamma GSS finaleramik. Tassani sæson naavillugu GSS ingerlaannaq siuapalluttarnikuulluni. Taamanikkut aallartinnermi Nuuk malinnaasorujussuugami. Aatsaat minutsit kingulliit GSS siuarluni. Taamanikkut assut pissanganangaatsiarpoq unammineq. Team Nuuk tunioraalluarnermigut periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Assersualaavissorpaa. Team Nuumminngaanneersup Johanninnguaq Møller. Finalertussat angutini aallartitsinnagit paasinialaarumaarparput. Ullumikkut maanga Inussivimmi isernissamut bilitsisimasut qassit missaanniinnersut. Naatsorsorneqartannguatsiarmata. Panu Grønvold isertitsivoq. Kisianni Inussivik ulikkaavinngilaq suli. Aap. Inoqangaatsiaraluaqaluni suli issiavissaqarpoq. Aamma una arnat finalernerat pissanganartutut oqaatigineqarsinnaanngimmat. Taanna aamma pissutaannguatsiarpoq maanna suli innerujussuannginneranut. Ilimanarpoq kukkorujussuanngikkutta. Angutit finalilerpata isiginnaartoqarnerujumaartoq. Una arnat finalernerat immaqa kiammiusut nillersoriartorfiatulluunniit atorneqarpoq. Tassa. Najaja Lyberth isertinneqaqqissimavoq. Klubbit allat pitsaassusaat taama appasitsigitillugu naluara aamma periarfissaanersoq. Soorlu siornatigut takusarpagut klubbit ilagiinni marlunnik aallartitaqartut. Imaat, maleruagassat, maleruagassat, maleruagassat. Tassa GHF-imi ammatitsisinnaappata immaqa GSS-iluunniit taamatut inissisimaannassaguni aappaagu iligiinni marlunnik immaqa peqataatitaqarsinnaavoq. Minutsit 13-iujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Arnat unammersuarneranni ukioq manna maannamut isertitsinerpaani inissisimaullumikkut. Kusanaq. Unamminissat sioqqullugu Tippo Rafaelsen. Aasianninngaanneersoq. Sandra Rudberg. Sandra Rudberg. Tyveniaralluarnerup kinguneranik isertitsivoq. Team Nuuk qulingiluaraartillugu. Ullumikkut unamminissat sioqqullugit isertitsinerpaat tullerivaa Christine Lange. Katillugit 46-raartoq. Taavalu Panu Petersen Grønvold GSS-iminngaanneersoq isertitsinerpaajusut pingajorivaat. 43-nik ullumikkut unamminissat sioqqullugit isertitsisoq. Allanngortitsinissaq ajornakusoortorujussuummat oolerparujussuarmik kinguaqqagaluarlutik mumereernermi Team Nuumminngaanneersut team timeoutimik suli piumasaqanngillat. Arnannguup ajugaaniallaqqittuaannga GSS-imi nummer 5 kiatimik arsaaraluarpaa unammisani. Taamaattoq team timeoutertoqarnissaanut tusaasimavaat. Allannguisoqarpallaarsimanngitsoortorlugu. Erni Jørgen Olsen, team timeoutimik piumasaqarpoq. Malittariaqqiinnarsiuk taama nakaat. Hej, ukorsiik. Ila. Forsvarimi sulinersi ajoquteqalaanngikkaluarput, tassa taamatut ingerlaannassaasi. Pikani saassussinissinni individuelt saassussinerinnassaasi tassa. Aamma. Kiilaani immaqa pauseraariarluni uteqqittarluni. Tamakkua inuit piumassusillit taamatut tunniusimasut assut qujanartarput. Suu, Erni piffissartornangaatsiartorsuarmik suliffeqaraluarluni, qaffasissumik atorfillit ilagigamik. Tassa oqaatigilluaannarlugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaavoq nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaasa qullersaqarfiani. Suu. Taamaattoq taama piffissartornartigisumik suliffeqaraluarluni aamma nuannaralugu aalluppaa, timersoqatigiiffilerineq ukiorpassuarni. Uku aamma niviarsiaqqat sungiusartakkami sugariartornerat najoqqutaralugu piumassusaa alleqqittannguatsiarami. Taamaassaaq. Vi. Aa! Ala. Kusanavimmi. Ila. Salloqittaraluarpai. Sinnassalaariarlugit. Tupatseqqissavai. Ilanngulluta. Alla. Tassa sungiusarneq eqqarsaatigalugu tassa ullumikkut pissartanngorniunnerit naammassilerput 2017, 2016 17-imi unammiffiusumi unammiiusoq naammassilerpoq. Kisianni taamaakkaluartoq qasuersaalaannguariarlutik. Arnat pikkorinnerit eqqarsaatigalugit sungiusarnerat tassa erniinnannguaq aallartittussaassaaq, immaqa sapaatip akunnera ataaseq qasunarsaalaannguariarlutik sungiusarnertik aallarterpittussaassavaat, Panamerikami pissartanngorniunnerat. VM-imut, sukkan. VM-imut angunniunnerusoq. Taanna kalaallit arnartaasa aqqusaartussanngunnguatsiaramikku aningaasaliisussat taakku qulakkiivinnissaat apeqqutaaginnarpoq. Tassa sungiusarneq aallarteqqilereerpoq, strafferlutik isertitseriartussaagaluarput Ulla Kleist titarneq qaangerlugu nikorfammat. Aamma arnat uku Nivi naammagittaalliilaartartuuguni dommeri aamma immaqa uisassinnaagaluarpaa, aappassaa massakkut taamaasitippoq. Tunniuttooramiuk Najaja Lyberthip. Taama periarunanngikkaluarpaa tigoriarnerani målmandip tungaanut ajattuuginnarunaramiuk. Ajunngilaq imaallammi. Qangaasuuppat straffiugaluarpoq. Ilaa. Uninngasooramik. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Team Nuuk taamatut akiulluaannassaguni ilimanarsipajaaraluarami måli 50-illuunniit tagullugit GSS-ermiut isertitsinissaat. Team Nuuk mumereernermi maannamut 15-inik isertitsiffigineqarput. Namminnerlu sisamanik maannamut isertitsillutik. Kisianni GSS-ip isaatitsinera minutsit kingulliit unikkaallasimaartippaa, taama tassunga soorunami nassuiaatissaaqataaruk GSS arsartuminik taarseraangaatsiarmat. Arnannguaq Steenholdt isertitami aappassaat isertillugu GSS 36-aartippaa. Kuultinnaruloruloruulerput. Aap. Nuummiutoorluaannarlugu. Kisianni uku nummer to-nngortussat nuannaaritigisariaqarpaat taama kusanartigisumik angusaqarnertik. Arnannguaq Steenholdt isertitseqqippoq. Tassa GSS-ip isertitsigaangamik nuannaarpasinnerusaraluaramik. Aap. Massakkut soorlu immaqa aamma imaassinnaavoq aamma Inussivik kiannerujussuarnik sunnertisimaqallutik. Imaat qasulaartut. Tassa pissartanngorniunnerat maani Nuummi pineranni inuppaalukasiit piumassutsiminnik ikiuupput. Sutugassanik tuniniaasut, matulerisut, allatigullu ikiuuttut. Inuppaalukasiit aamma malunnarpoq Team Nuummi arsaqataasut arlalippassuit angajoqqaavi aamma ikiuuteqataasut maani pissartanngorniuttoqarnerani. Suu, tassa taanna assut qujarunnarunarluni malunnarpoq. Minutsit arfiniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Ai, kusananaavillugu. Mikael Lyberth, sinataaninngaanniit. Qulit angoqaat. Aap. Qulereermata naviikujunnialerunarpaa takanna. Seminaariarluta, Lykke anilaarpoq, anniaaserpoq Andrea Bak, Ulla aappaanut venstre fløj. Andrea, Najaja, misigilaartigu una centerkryds, taanna retur ingerlaannaq. Taava Ulla piareersimaannassaasi takanani naqqani. Stofferlugu. Aap. Centerkryds retur. Aap, ingerlaannaq. Streg-uanissara. Ja, streg. Tre qaqqani. Maani immikkut. Akiani. Aap. Piiginnarlugu. Forsvar torrak piffissaq eqqorlugu taamatut siuallattaarsinnaavusi tamatiguuseriaqanngilaq. Angribimi arsaq ingerlaartiinnarlugu. Aamma. Team timeoutimi tunioraateriaatsit allaanerulaat misilinniannguatsiarlugit Kim Ostermann Petersen GSS-ermiut sungiusaasuat arsartuminut oqaloreermat maannakkut unammineq nangippoq. Team Nuummiut illersuisui arsaartaallutik aatsaaginnaq aamma qiimmassaatsiarput. Ila. Kleist. Ulla Kleist siornatigut aamma sulorallaqqittukasiuvoq nunarput sinnerlugu Arctic Winter Gameseqartoqarnerani unammiartoqataanikuulluni. Aamma arlaqarput uani unammisuni peqataasut timersuutinik arlariinnik aallussisut soorlu assersuutigalugu Anu Petersen Grønvold aamma Naja Lyberth isikkamik arsaattarput aamma Andrea Andreasen Carlsen taamaannguatsiarpoq. Tassa timersuutit arlariit atorlugit sungiusarneq ukioq kaajallallugu ingerlaavartut pigigaanni qasujaassuseq annertoorujussuaq pigineqalersarpoq. Suu, GSS arsartuini soorlu Nivi Fleischer Berthelsen aamma Arnannguaq Andrealu aasa Nuummi maani silami arsarnermi peqataasarput qasujaassusertik pigiinnarusullugu. Nukkaminut tunniummagu nukaata apuuppaa. Anja Heilmann, angajuminit Aviaja Heilmannimit tunineqareerluni isertitsimmat minutsit sisamaannanngulersut unamminerup naammassinissaanut GSS 40-raarpoq. Imminut qaninnaartoq. Aviaja Heilmann siumut tunniussillaqqissukasiuvoq. Ja. Ungasiaralugit toraarluarlugit tunisaramigit taamaattumik GSS-ermiut sukkasuumik saassussiniartarneranni assut tunniussillaqqittarpoq. Aamma sungiusarluartaramikkit. Minutsit pingasut qaangiuppata GSS-ermiut ammalortunngorlutik qittatissaajunnarsippput. Ila. Ukiut ilaanni kuulti ajornakusoornerusumik angusaqarlugu ukioq manna angumaneqanngilluinnartutut oqaatigisariaqarput. Aasiammiut ilaat suaartarpalupput T-41. Immaqa GSS-ermiut 41-raarmata. Aamma Aasiammiunik illersuisussaqalunnguatsiarami unamminermi tulliuttumut. Tassa ammut qiviaraanni ima tungujortunik tujuluaqarrasaarput. Norsaq HC tujuluaraanni. Aap. Taavalu aamma sungaartunik kiatillit soorunami aamma takussaallutik. Suu, soorunami. Kisianni assorsuaq Norsaq HC. Kingulliit qassinnaavit ila sukkasuumik forsvarimi utipallattarluta. Suli taamatut. Forsvarimut utipallaannartussaavoq. Minimeriinnassaaq taakku ikilinnissaat tamakkuinniariinnassaaq ila. Qahai, ma. Minutsit kingulliit pitsaasumik naammassiniannguatsiarlugit. Team timeout Jørgen Olsenip piumasarivaa. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat. Eduard Zidane qaangerlugu uani assersuisoqarsimanersoq Nukaaka Petrussen Lyberth uani qaangeriarlualaavissoraluarpoq. Arnannguaq. Sukataarluavittarami assersuisuni anisitaallattaasarpoq. GSS-ikkormiut pissartanngulivikkaluartut, isiginnaartut nipaqanngillat uffa. Aap. Hjemmebaanertut. Suu. Siornatigut isiginnaartut nilliarrattartorsuugaluaramik. Suu. Pissartut. Pissartut. Unamminerup naammassilivinnerani. Takanna. Nuno. Ajugaanissartik qulakkeeqqagaaramikku GSS-ip paarlatsissamaatai eqqisseqqinnaarlutik takanna issiapput. Aarit nippaleqaat. Nivimuna nippatsikkai aamma nipaannerpaanut ilaannginnami Nivi Fly GSS-ip målmandiata aappaa. Nivi Fly aamma arsarluavittarpoq. Mia Hallmann. GSS 42-artippaa. Sekundit 35-annanngorput. Isertitatik ataatsimik ilaqqissinnaassanerpaat. Aap. Aap. Anu Petersen, håndbold. Isertitsineratigut uani unamminermi enaarutaasumik kisitsisaasussaq tikinneqannguatsiarpoq. Unammineq naammassivoq. GSS 43-arpoq, Team Nuuk aqqanilereerpoq.